В этом старом здании, в центре села Каянлы Советского района, действует мечеть. В селе проживают более 80 крымско-татарских семей. В 2012 году им удалось своими силами выкупить эти четыре комнаты в помещении колхозного общежития и сделать здесь ремонт. С каждым годом количество прихожан в мечети растет. Здесь собираются мусульмане и из соседних сел Аккобек и Шолтак, в которых мечетей нет. Ramazan ayınıñ soñu künlerinde eki kere iftar keçirdik cemaatımıznen beraber ve Oraza bayramını bu yerde qarşıladıq. İftarhane yoq. Endi Alla qısmet etse, mına ögümiz, yani aldımızda neler tura, boş odalar bar. Eger de şu boş odalarnı biz egelerden sorap, Özümizge alalsaq, Alla qısmet etse, o yerlerde özümizge qoşamız camimizge ve şu yerlerde iftarhana, buña oşağan şeylerni, ne kerek bolsa, olarnı teşkil etemiz degen ümüttemiz. Bunday planlarımız bar. Eki komnatanı saibi bar, hazaini bar, o parağa sataman dey, netemen dey. Sveti de bar bu komnatanı, u yerde sveti de bar. Bizim svetimiz yoq bu yerde. Özümizniñ qonşulardan bu yerden biz endi svetti aldıq. По словам жителей села Каянлы, для праздничных намазов здесь не хватает места. Из-за этого верующим приходится совершать коллективные намазы в разных залах. Нет на территории мечети и помещения для ритуального омовения. Ve bunda kelecegimizni düşünsek, balalarımız öser, torunlarımız öser, medresemiz olur, iftarhanelerimiz olur, abdesthanelerimiz olur ve ilâhre. Şu niyetnen köy bugünde bunı köterip olamay. Şimdi yardım etseñ işte bize. Ha biz cami yuridisk yapsa biz qalğan cemaatımız yahşı bir qoşulır, daa yahşı. Balalarımız da ker, bir qoşulır. Namaz oqumaq, ibadetler yapmaq alışmaq kerek. Помочь жителям села Каянлы в обустройстве мечети можно, перечислив средства по реквизитам, которые вы видите на экране.